руччабазухъе Аллагьас кьураб къуват буго, лъикӀалъе хӀалтӀизабуни, кинабниги гӀалам мукӀурги гьабулеб, квешалъе хӀалтӀизабунани, кинабниги гӀалам фасадги гьабулеб. Аллагьас гьунар кьурал чи ругоялъ, гьунар кьурал чих. Гьелъ абула, Аллагьасукьа хӀинкъарай гӀаданалъ хӀакъикъаталда гьаб уммат эхетараб буго. Нуеца халабе СалахӀуддин Айюб, гьей чӀужугӀаданалъ гьавурав вуго, гьединанго анбиял-русулал гьей чӀужугӀаданалъ гьарурал руго, имамзаби гьел чӀужугӀаданалъ гьарурал руго, амма Аллагьасукьа хӀинкъарал руччабаз. Ал-Имаму АхӀмадги вачун, эбел улаанила радалисала машгитале, гьитӀинав чи гъовги вачун эмен гьечӀого, цинги гъов какдаса вачӀизегӀан чӀулаанила балагьун жий гъов нахъвуссун вачиз. Нуеца халабе, жакъа нилъер чан эбел улей гьединанх. Дун щвана Хасавюрталда цо машгитале. Доба аскӀоб бугоан спортзал, чӀужугӀадан йиго балагьун чӀун, нуеца абулеб, гьай щиб абулейин абун. Гьай йигила вас заниматься гьавун лъугӀизегӀан балагьун чӀарай гӀаданх. ГӀаксалда, цебе эбел балагьун чӀулаан вас мадрасалдаса вачӀизегӀан. Цебе эбел балагьун чӀулаан вас машгиталдаса, какдаса вачӀизегӀан. Цебе эбелалъ вас чалмаги къан витӀулаан. Ал-Имаму Малик витӀарав кинниги эбелалъ, мунила дир вас гӀелмияб хӀалакъа кругалде гьуркьуве лъугьайила, гӀалимчи вахъун гурони нахъги вуссугейин абун. Гьединан гӀана нилъер тарих, амма жакъасеб къуялъ нилъеца дуниял тӀаса бищараб заманаялъ, диналдехун мугъ рехараб заманаялъ, батӀалъи гьечӀо гӀарабал рукӀа, гӀажамиял рукӀа, Аллагьас нилъ гьаруна цогидаз жодода цере хӀалтӀизарулел. Нилъ гьаруна нилъер ватӀанал тун гьижраби гьаризе кколеллъун. Нижедаго гьеб бихьараб кинниги Сириялъул халкъ. Ниж Сириялда цӀалулеб заманаялъ чанги Африкаялдаса студентал рукӀана, ункъго-щуго суналъ рукъуре инчӀел хъизан агьлуялъухъе рес гьечӀого гӀелму тӀалаб гьабулаго, Шамалъул чанги гӀадамал къасил мегӀералда тӀадеги рахун, хъизамалгун, кулпатгун, лъималгун, руччабигун цадахъ калиян, доб шлангалъ цӀулеб хъалиян, гӀарабаз аргила абулеб гьеб бухӀулел рукӀараб заманалъ. Къасе ругьизегӀан нилъеда бихьана киб гьеб хӀукумат сверараб абун. Лъица кьулеб гарантия метер сайиса Кавказ сверилалин абун? Лъица кьулеб гарантия цогидал гӀараб улкаби свериларин абун? Нилъеда лъазе ккола Аллагьас Къуръаналда абураб рагӀи: «يعز الله من يشاء ويذل من يشاء». Аллагьасе букӀарав Аллагьас кӀудуги гьавула, Аллагьасе букӀичӀев гӀодовегӀанги гьавула. Аллагьасе вукӀилищ бусурбаби жодоца жодор вацал ракъуца хулел рукӀигун цадахъ лъагӀалида жаниб 17 миллиардалъе египетский фунт бухӀулел? 17 миллиард, нилъер российский гъурущ халабун 52 миллиард, гьеб бу Египеталъ бухӀулеб жо. Гьединанго цоги-цогидал нилъ батӀалъи гьечӀо, наркотиказухъ нилъеца ДАИШ хвезабулеб, хъалиядухъ нилъеца ДАИШ хвезабулеб, гӀаракъиялъухъ нилъеца ДАИШ хвезабулеб, цинги нилъеца Магьдинаялъул кутакал дугӀаби гьарула зудурего щуларел, Аллагьас нилъедаги абиларищ: «هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين», нуеца нужер хӀужжа бихьизабе, нуж садикъуназдасан ругунан. Щиб хӀужжа нилъеца бихьизабил? Нилъер ретӀел рагӀалде щун ретӀичӀел гӀулухъабищ, гӀодоре къулидал мугъ баккулел, нахъехун къулидал чехь баккулел? Гьединанго бащдаб ретӀа-къай бугел нилъер руччабищ? Гьединанго матаз гурни гаргадизе лъалареб гӀун бачӀулеб гӀелищ? ХӀалал-хӀарамалда гьуркьуб батӀалъи лъалареб щунгутӀи гурунани базаргабищ? ва унтарав кидаде щвелеб цӀуку бахъизейин абун ругел гӀемерисел тухдазабийищ Аллагьасукьа хӀинкъарални хутӀизегӀан, ва гьеб гуреб цоги-цогидабги. Кинаб рахӀму цӀубалда нилъер Аллагьасул хьул бугеб? Нилъее жакъасеб къваригӀун буго, хириял вацал, нифакъалдаса рахъун хӀакъикъаталде рачӀизе. Гьеб хӀакъикъаталде нилъ рачӀичӀебгӀан заманаялъ, цере арал къарнабазе, салафу-салихӀуназе кьураб хӀакъикъат Аллагьас нилъееги кьолар. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, жинца нужееги бакъила. Жинца нуж цогидазда цере тӀадегӀаналлъун гьарила, нужер гӀумруялда, буцӀцӀиялда баракат лъела, амма нужеца гьеб Аллагьасул диналъе квер бакъичӀони, ай диналда нахъ инчӀунани, Аллагьас жиндир квер бакъи нилъее гьабилищ? Нилъеда бихьана УхӀудалъул къуялъ тараб кӀиго хатӀаялъ асхӀабзабазухъа ккараб, жакъа нилъехъа кколел мунагьазда дандеккун гьеб хатӀа цин гуреб рикӀкӀизе бегьулеб, кинаб балагь рещтӀараб авараги гьоркьов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда тӀаде. Бищун хирияв ХӀамза жив шагьидлъи, МусгӀаб ибн ГӀумайр жив шагьидлъи, лъикӀалщинал асхӀабзабазда тӀад михир бачи, гьоркьор ругел цо дагьаб къокъаялъухъа ккараб хатӀа сабаблъун. Жакъа нилъ Аллагьас гьадин теги кӀудияб жо бу. Палестиналъул халкъ батӀалъи гьечӀо, Кавказалъул халкъ батӀалъи гьечӀо, Бангладеш, Индия батӀалъи гьечӀо, Казахстан, Узбекистан батӀалъи гьечӀо. Нилъеца кӀудияб шукру гьабизе ккола Аллагьас нилъ гьадин теялдаги. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца шукру гьабизе кколеб жоялдасан. Нилъ киналго руго Палестиналъухъ гӀодилел. БитӀараб буго, бусурбанчиясда тӀаде бачӀараб балагьалъухъ гӀодуларев чи щив вукӀинев. Амма нилъее къварагӀун буго жакъа доб балагь тӀаде бачӀиялъе сабаблъун ккарал асбабаздасан цӀуниги гьабун гӀодизе, щай добго балагь нилъеда тӀадеги бачӀун, нилъер эбелги гӀодичӀого йикӀизе. Гьеб жакъа нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколелдасан.